Estos son los sonidos de mono más aterradores que probablemente nunca has escuchado. Y cuidado, el último puede quedarse en tu cabeza toda la noche. Primero, el gibón plateado. Su canto suena como un lamento en medio de la selva. Después, el mono narigudo. Su aspecto es casi cómico, pero el sonido que emite rompe completamente esa imagen. Pero antes del último sonido, no te vayas ahora. Dale like y suscríbete. Y finalmente, el mono aullador. Este no solo hace ruido, grita. Tiene una garganta especializada que amplifica su voz hasta convertirla en una auténtica alarma de la selva.